Eu whakatapuki He la he mai le oe whakukona. Kaule aki he muka e o wha isa koe ai anga he reta. Siro se oe kolo kakala nofo e taua ko tala a koe ai anga ia e o wha koe moto ai morning star. Koe moto ai morning star. Pahi Moe toi no whakau aluki e palani te siuri ko tapu a whae whetu ka wenga tapu. O ka e fia whipea ne nganga tutai ana e hopu o whatu o whai e langa la kari kofi e whetau. Koe mo si e te fia e na divi e whetakini ma si fufa fia whekita koe au ata. Ki e palani te kose o pita ula no e beito faci ma e pa e tai le goina e kolele mai katari feka o pe kuola vakau fokia o ki pa e moilingala tua o faci a vaka e fola. E o buo patu kai a soa e fie folau. Pe fie mamata e riko tapu e kai te ke ora e tau. Ai kuta pouki e te koe ora ke mama fai ke mame. Ora ke mama o fai ke mame. E langatana e hoko te ni whapea tapu whau e tahina. Ahau tai ahau utana e nofo ai e motupua. E kuto fikuru mona whanua moe toile a mei fie hua. Moe toile a mei fie hua. Tau e waki e matamahi e tukua mua ke ufuahia. Moe hua hue o ina isa koe ai angareta. Koe moto ai morning star, o ka tei o fiata. O ka tei o fiata.